Kardo Nilimonjerong Pipi Piniberta Arjuponita Sarpathar Mondol Congress Committee Atumpen Arsik Jikpen Ferangkiamai Kangnipong Sonsi Sarpathar Constituency along Congress Mondol Committee Office along Sarpathar Mondol Congress Committee Atumpen Arsik Jik Ferangkiamai Ingnipondu Labangso Ferangkiamai Kangnipon Angkok Alam Theki Kedam Tang Phaikuni ni Phaingkora Hini Arni Mukud Rongpi BJP along Kidun Jui Aputhak Lapen Alangli long Trokebra Nerkep an Amunit BJP along Kachepa Ogdun Alam Klangponlu Lapen Mukud Rongpi Halaso Arni Kachipu Ponke Nili Henlo Sarpathar Mondol Congress Committee President Lo Pusi Ningjeponlu Bontala So Alam ke Ahok Kali Pusi Non Kidobom Sarpathar Mondol Congress Committee President Akehai Kehai Ingtipen Ningjepon Atheke non kedobom President Binongke Nili Henlo Pusi Akehai Kehai Ingtipen Ningjepon Thu Lapen ke damtang Phaikuni ni Phaingkora Hini Arni Sarpathar Constituency along BJP atum rally ke padopon ahut Bang Trokebra Nerkep an Congress pen BJP along Ari Chirung Dunpu alam ki Ahok Kalipusi Congress Mondol Committee President pen Lamklar Chipipon Lapen jong sila an amunit halabang so Arni Congress pen BJP along Kachepa Ogdun do pulotangti Pipot si halatum aphan Poho pen Karchopon avedetlo Lasila ke Ahok alam Kalipusi Ningjepon Surupothar Mondol Congress Committee Amai Pulo President Nilimen Kehai Nilirong Sirinong Diloja Maksud pena P Vice President Akehai Naptali Bilung Alang ni Ting Gusti Arong Sidolo Maksud pena P Nililong nang Tembang Pu nang Cerabun General Secretary Akehai Barnabas Teron Alang ni ke Safapani Tingka Maksud pena P Pu Muhila Surupothar Mondol Muhila Congress Amai P Mate President Akehai P Ondulirong Party Maksud pena P Vice President Akai P Mirison Induar alang ni keting gusti soro. Nah, seperti ini yang dengan lahan hamba. Nasi pini labang so nang tomhan Ferangkia mai mati nangki phanan ko alam theke pini tarik ingko rapho November 2023 Shonibar mate Saturday ani Nilitum Vice Nong Surupothar Mondol Congress Committee pen labang so nalitum phan Ferangki na phanan ko alam thebang ke la pahano je kidam tang 22nd November 2023 Surupothar Angkang along BJP atum radamai PKP pon 3 number dilajan pathua klam along labang so mai KP pon ahut BJP along Surupothar Mondol Congress Committee amai pu kachikrong pen Akehai Mukurong P BJP along ka joining dun kitu labang so puthaksi labang ke Ahok Kali kusi Nilitum Surupothar Mondol Congress Committee ahin pen jong ponlo alang ni labang ke Congress along aprang do tahai lo mini sitame non bang ke Nilitum Congress along nangki claim nangki dam dun ave lasi alang ni ke Congress along a president Surupothar Mondol Congress President alang ni kejekrong am thamlo jong si alang ni aprang ki claim do pulotangte alang ni ke ex Mondol President busi cipu nai polo alang ni ke non President busi cipu sitame sojong Nilitum Surupothar along karja thip ki claim thip a President ben chenglok Nilitum a committee thil thip atum karja dong kone ki claim ki dam patir pi tum do ko phige alang ni labang so alam ninje jete nai polo lasi Nilitum labang so puthaksi Nalitum Ferangke phanang phalo la pulotangke alang ni mukurong kia dang isi illegal ki dam kusi Nilitum mondora hin kan stami jong dam lo chinu lo nasi eprang ki rangi ki claim ki dam ki mission je phan pulotangke alang ni stami klardak pe si halabang so arilia ni stami lam amukha pangdak dunai polo je alang ni ex Mondor President puli cipu pusante labang ke thangala ve stami non ke Mondora President pulote ke present claim bom apangsi Mondora President puji nasi non present claim bom pulote Nilitum toko media japtan mala nasi alang ni jam labang tok je de kusi Nilitum jongdam lu tangtela mukurong pi BJP long gedun joi kenali tum Congress pen ko an kana hok theji Mukurong pi alang ni Congress along dun jui polam the bangke Nilitum Congress a party ba Surupothar Congress tum thang kalupson kan hok abe BJP along la Mukurong pi inut kidun jui po bangke Nilitum Congress tum thang kalupson kan hok abe lasi Nilitum bangke
arjab thip du thip lapen congress abang pu bang thi ke non claim kita kami cido thip lang lapen hala bangso ani stame kado kabi adat ta thegrong lo mukut rong pian si arjab du chot alang liri sang ho dunia bini kado kabi ta thegrong khong lo je alang ni long arjab don masih congress atum abi la mukut rong pi ni tăng đây nói lịch tum mang bông bằng cái pin cái tôn tê si BJP lòng support luôn là som duma party lòng claim bom ake hai mukut rong pi ahok lo aprang congress along president arpu pek lo pusipu sitame halaso alang ni mukut rong pi ki claim thek the ki claim on e alang ni nije masi resignation chipi lo neke claim on e damun e lo munir organize thek the pachun on e tua joini si alang ni nije masi labangso arpu benchi o lo resignation chipi lo lasi alang ni claim on e joini si puthot nili phan nang jong lo lasi nili bangsi surupatha congress ara phan pang tai phan nili si aja Karbi Anglong along kedam tang arni aningkan malom UPDS ekord kachetok pinipen ningkan krehini an chokpon tang Karbi Anglong ahut isirisim kang tang ke od asong pulote United People Democratic Solidarity matethi hekpen UPDS asong atum Karbi Anglong aphan surihini ra crazy aningkan phaikuni ni phai ingkora pho arni ekor kachetok doponlu bangso kachetok ponki MOS apharmansi Karbi Anglong lapen Bharat Sarkar angbong lamdon chetok ponlu lasipini pen anki UPDS ekor alamdon kachetok pon ningkan krehini nang pleng tanglu sitame pini arni anda bangso alamdon kachetok nang ingsamri nang ingsam jinsi dopon lasipin purpon me bangso alamdon kachetok ponki lapusi dokhangjang pomapusi ke ongdong arat atumpen chethan pon runti Lamding Road KSA Upper Majung KSA Unite Kesengpon Phaikuni ni phaingkora pho arni Lamding Road KSA Upper Majung KSA Unite Kesengpon Bangso Upper Majung KSA Unite Keseng Amayelo Balipathar KSA Branch Committee Mephu Songja Intipensi Mai Chariponlu Lapen Mai ke pha alam the ke jaipon ke KSA Balipathar Branch along Chunbang Sarkuru tiso ahin pensi Mai ke pha alam thi Thanpon Lason si KSA Bukajan District Committee Mephu Raju Ingleng KSA Bukajan District Committee Chunbang Desoy Teron KSA Bukajan District Committee along Finance Secretary Sonju Teron KSA Bukajan District Committee along Organizing Secretary Gobind Be atum chetong dun si Mai along RDCP dun Bukajan Ben Sarkuru Be Karbi Anglong News to prangsi kadugui phantamanda Karbi Anglong ra phantame kadong bajaro pini nilutum Karbi lo chale asong Bukajan District Committee team hoi pen lapen nadak Balipathar KSA Branch Committee chelangsi pini dak Upper Majung LP score lo KSA unit sengpon lo nasi labangso KSA unit ki sengpon along president lapen secretary lapen ongdong atuphan members pekpon lo pini bangthong kep si labangso committee lo chitong lo sin lahan lo niltum Karbi lo chale song pen kaike akimang abang ke lahan lo je Karbi arat atum matang dai Karbi atum lo ka charli bang paprang yang ji education first labang sin nitum akimang bang lahan lo je niltum labangso committee pen same non education matang de la awareness la school visit hai same KW fantame pini labangso main dong tame tum chisik pon lo lapin isi akup thot ki pachini bangke lahan lo nitum kaike ta Karbi lo chale song pen akima thapon bangke lahan lo drugs lapen la raki kicho hormu raki kicho tum phan koson se alang tum phan labangso raki kicho pen ki pachi regima ki pachi helojima lahai puthak sin tum jerap tok amai sami no tum non constituency tin pen tami tum labangso ajai mek bangai deng ponsi niltum la education lapian anti drugs labangso puthak ken tum kaike tami niltum ke lake oton thipo lapen labangso nangchilare te kangbong matati labangso Karbi Anglong along lahai paprang dun detik netum intonte pusin niltum labangso kimang pake hangpon lo lapen education tami lapuson nak thak lo arong tin amunitin tami education bangke othip nangji lapen anutin tami charge up thek nangji pupensin tum akimang bangke lasi thanpon Sarpathar constituency arlo Belief Eastern Church
mati thi hek pen BEC Bukajan District ST John BEC Rongkhelan Amondoli atum pen chepatar piponsi ni phaing korapli inkorapho inkoratfro ni thom ar ni kecheng sining kani sek amai pi ke paman pon Bangso amayalong man kedo Karbi Anglong Autonomous Council MAC sangpi kadom terang pi chetong don si Christian anim rokom ke kroi arat kedo anatum aphan kang thir et hempu Jisu Kristo amen pen herjumi pi bajar donlo Bangso ningkani sek amai pi along Bible kang thir athe pi ke enpon liuk angdeng pi kre ke thom angdeng so ke thom along pen enpon si kang thir et arnam alam athe pi chethan bajar mi ponlo Bangso amayalong kacherap kachetodun Reverend Ever Albert Guet Associated Vicar Sister Almalin Hansebi Reverend Ever Ruben Togbi Reverend Ever N Khumba Vicar General Reverend Ever Swapan Dev Barman Principal BEC Alangli tumkedo an angbong pensi arnam alamthi thanpar juponlo Lapen ke chengpen ki juttik an bangso amai messen pen pachun pon